Devlet onlar için. Onlar devlet için varlar. Osman bunu iyi bilir. Hiç kimse oynamaz. Ben imdi ölmeye razıyım. Sakın ola canım için fetihten vazgeçmeyesiniz. Ben de razıyım Osman Bey'im. Beyim ben de razıyım beyim. Bir tanesi Begüm Hatun'un kardeşi, diğeri Bayhan Bey'in oğlu. Onlardan Osman'ın gizli planını öğrenebiliriz. Tuzak kuranların tuzaklarını başlarına yıkacağız. Evlatlarımız Fatma'yı alacak. Biz de Söğüt'e yürüyeceğiz. Bize çatmak ne demekmiş? Hepsine göstereceğiz. Başlıya baş eğdireceğiz. Dizliye diz çöktüreceğiz. Şimdi savaş vaktidir. Türk'ün yurduna göz dikmek neymiş? Hep birlikte göreceğiz. Bugün çok kan akacak.